Sejujurnya, saya tak boleh terima. Tak boleh terima akal logiknya. Banyak sekali ya saudara-saudara kita ya orang Indonesia yang berobat ke sana. 90% mayoritas adalah orang kita. So cerita dari pihak sebelah pasien ni macam tak logik, betul? Hai, Assalamualaikum buat semua yang sedang menonton video ini. Kami di Tukang React mendoakan anda semua dalam keadaan sihat walafiat, dijauhi dari segala bala musibah dan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang kita tahu, lebih kurang 2 minggu lalu tular video dari sebuah podcast YouTube Dr. Richard Lee yang mengundang seorang wanita bernama Natalie yang baru-baru datang ke Sunway Medical Center bersama suaminya di Kuala Lumpur untuk membuat rawatan perubatan. Dalam sesi podcast tersebut, wanita ini menceritakan pengalamannya ketika dirawat di hospital tersebut, yang mana seolah-olah ini memburukkan image hospitality di Malaysia apabila wanita ini bercerita tanpa sebarang bukti yang kuat. Pelbagai kata-kata yang kurang menyenangkan dan ini menjadi keganjalan untuk kita menerima kata-kata Natalie ini. Antaranya, dia kata doktor arrogant atau garang, dia dipaksa makan walaupun tak boleh makan, dimeraung kesakitan tapi tak diendahkan hingga dia mengklaim bahawa ususnya dipotong tanpa persetujuan. Setelah masuk ke ruang operasi, saya dibius. Terus habis itu saya tindakan. Terus keluar rumah sakit, dibawa pulang ke kamar. Sadar kan, sudah sadar, dibawa ke kamar. Udah selesai? Begitu bius hilang, saya kesakitan luar biasa. Oke. Saya kesakitan, tapi saya diabaikan kesakitan saya itu. Jawabannya apa? Manja. Oh, what? Manja. Dan, aduh, waktu itu di sana itu saya tidak disentuh pakai stetoskop. Jadi hanya berdiri dari agak ada jarak mungkin segini. Dia hanya kayak, ayo go, walk, jalan. Jangan manja kamu. Terus saya belum buang angin, dok. Saya kan masih awam gak ngerti. Saya belum buang angin, dipaksa minum air. Terus saya dipaksa makan karena saya tidak bisa makan karena kesakitan yang luar biasa. Suami saya disuruh beli jus yang ada jahenya. Selama 3 hari diabaikan, setiap hari saya berteriak sakit. Sampai dia harus pulang karena jam besuk berakhir. Saya cuma dikasih obat tahan sakit. Saya kemeluh-ngeluh ke susternya abaikan. Dia tidak ada inisiatif untuk melakukan apapun. Sampai di hari ketiga perut saya mengeras, sangat keras. Cuba korang fikirkan, Sunway Medical Center antara top 10 hospital di Malaysia. Ini dah mencakupi teknologi, layanan kepada pesakit dan hasil review orang ramai serta data. Takkanlah hospital terbaik melakukan hal tersebut? Agak janggal dan sukar untuk diterima secara sepihak, kata-kata Natalie ini. Akibatnya, Sunway Medical Center, Sunway City akhirnya menyedari video podcast tersebut dan membuat satu klarifikasi tentang video tular tersebut. Dalam kenyataan tersebut, Sunway Medical Center, Sunway City merasa amat sedih dengan tuduhan palsu yang dibuat terhadap para doktor dan pihak hospital. Mereka menegaskan bahawa sejak pesakit tersebut dibenarkan keluar dari hospital, semua siasatan telah dijalankan dan diselesaikan berdasarkan bukti klinikal. Pihak hospital akhirnya menghubungi peguam pihak pesakit dan perkara ini dah masuk proses undang-undang. Namun tiada kenyataan bahawa hospital akan meyaman atau ambil tindakan terhadap Natalie. Isyarat ini jelas, kes ini sebenarnya serius kerana dah libatkan peguam, namun segala kenyataan lanjut akan dibuat melalui saluran undang-undang. Kenyataan itu lebih kepada mempertahankan reputasi dan memaklumkan bahawa perkara ini sedang diurus secara sah. Saudara, saya seru pihak Kementerian Kesihatan, Kementerian Dalam Negeri cakna dengan apa saya katakan ni. Tadi, saya baru tonton Audiosiar Indonesia. Tetamu dia cerita, waktu dia dapatkan rawatan di Hospital Malaysia. Dok sakit, ini lebih sakit dari sesar. Ini sangat sakit, dok. Jawabannya apa? Manja. Oh, what? Dia membedah perut saya tanpa surat persetujuan. Satu pegang tangan kanan, satu pegang tangan kiri. Terus dokternya bilang, saya terlambat, saya mau operasi. Cepat, jangan tunda, jangan banyak gerak. Saya gemetar, dipukul. Wah. Very rude, dok. Kamu selamat. Kalau orang lain pasti mati. Kamu harus bersyukur karena saya selamatkan nyawa you. Kalau benar benda ni berlaku, kita tumpang simpati. Dan saya akan merasa malu. Tapi saya sebagai anak Selangor, anak Malaysia, harap isu ni hanyalah khayalan semata. Kerana saya bangga menyatakan, Malaysia ni
ada 50 hospital yang tersenarai sebagai hospital terbaik dunia. Dari 50 tu, untuk Selangor ada 10. Saya bukan nak bangga dengan angka, tapi saya nak bangga hospital kita tu boleh tersenarai sebab kita ada doktor yang bijaksana, jururawat yang berjaga ketika dunia lena, pemandu ambulan yang memecut kerana nyawa, semua pegawai perubatan yang kerjanya tidak dipuja tapi tetap setia, walau luka tetap menjaga nyawa rakyat Malaysia walaupun nyawa yang datang dari luar negara. Sampai Malaysia ni kan, ada hospital yang ada pejabat khusus khas untuk pesakit Indonesia. Kalau benda macam tu pun Malaysia perhatikan, takkanlah hal macam tu, hak asasi manusia, boleh diabaikan. Sejujurnya, saya tak boleh terima. Tak boleh terima akal logiknya. Saya pergi klinik bayar RM1 pun doktor berusaha terangkan, nak cucuk ni, nak cucuk, saya cucuk ya, saya cucuk mau 5 kali tanya baru doktor cucuk. Ini bukti sistem kita sangat kukuh. Pesakit dijaga sampai sembuh. Di Malaysia, di Kuala Lumpur, Jadi tolonglah pihak berkaitan mulakan siasatan. Semua pihak yang ada gambling tenaga segera. Sebab dakwaan ni dibuat di adusia yang terkenal di Indonesia. Jadi melibatkan maruah negara kita, melibatkan kepercayaan rakyat pada institusi perubatan kita. Bertindak demi maruah. Jangan dah terantuk, baru terengadah. Renung peribadi, cermin diri. Okey, Assalamualaikum geng. Piu. Okey, kita dah mendapatkan statement dari Sunway Medical Center yang di mana mereka sudah mengeluarkan statement dekat page resmi mereka dekat halaman Facebook. Okey, so kita pun tak boleh nak mengulas banyak dan kita pun tak boleh nak berspekulasi ataupun tak boleh nak berandai-andai bahawa benda ni betul, benda ni tak betul. Cuma kalau di mata awam yang kita sendiri pun pernah merasakan kan, yang kita ni pernah masuk hospital, kerajaan ke, swasta ke. So cerita dari pihak sebelah patient ni macam tak logik, betul. Sebab macam mana pun walaupun kita operation kecil ke kan, kita akan dibintai persetujuan sign baik itu diri kita sendiri ataupun pihak keluarga waris. So bila tiba-tiba dilakukan operation pembedahan macam tu je tanpa ada persetujuan, tanpa ada sign, so macam bagi kita tak logik. Tapi apapun, benda ni pun sudah dalam siasatan. So pihak hospital pun tak boleh nak mengeluarkan statement lebih-lebih. Dari patient pun sudah melantik peguam dan hospital pun sudah melantik peguam. So apa-apa pun kita wait and see gang. So korang boleh baca ni statement dari pihak hospital. Thank you. This makes me down. I love your country. The last time I was here. You should be rush through our preparation because Okay. we already still have 150 eggs. Okay. Yeah, no difference from the last time. It was also 150 when I took a test. Okay, and it should be at 140 and 90 and below. 140, 90. Now it's 158 over 80. 80. Okay, how can I address high blood pressure? How can you do it? Because right now we are still figuring out what is the possible causes. Could it be because of your sleep lack often? Could it be because of your diet or your lack of exercise or stress? All these are the possible causes that can lead to high blood pressure. Okay. So what you can do at your side right now is actually just continue to exercise, cut Okay. down the smoking, cut down your alcohol, Okay. and eat healthy. Okay. Hopefully by doing so, within 3 to 6 months, your blood pressure can return back to normal. Okay. And I hope that. Alright. Okay. No worries. Doctor, thank you so much. Dr. Nora, thank you so much. Thank you very much, Ibu. Bye-bye. Sunway is the best. Banyak sekali ya saudara-saudara kita ya orang Indonesia yang berobat ke sana. 90% mayoritas adalah orang kita, teman-teman ya. Jadi kalau Bapak Ibu merasa waduh kalau di Penang ini ya ketemu orang Indo ya dan antri teman-teman ya dan banyak ya. Nah, kalau kamu mau lebih longgar, kamu bisa melakukan pemeriksaan medical check up ya di Sunway Hospital Kuala Lumpur ataupun di Rumah Sakit Pantai Hospital Kuala Lumpur. Itu nggak pakai antri, teman-teman ya. Langsung cepet, apalagi kalau kamu bisa daftar dulu ya. Semoga info yang saya bagikan hari ini bisa berguna buat Bapak Ibu yang mau berobat di Kuala Lumpur ataupun di Penang, Malaysia. Tetap semangat, salam sehat, salam konnichiwa. Jadi begitulah klip video yang dapat kami sediakan.
Apa yang kami dapati, perkara ini wajar dibawa ke muka pengadilan dan mengambil tindakan kepada pihak yang didapati bersalah. Kami tak nak kata hospital terbaik ini pasti tak salah, tapi dengan logik akal, pernyataan Natalie ini sangat jauh bercanggah dengan testimoni warga asing yang berubat ke Sunway Medical Center, Sunway City dan yang paling ramai warga Indonesia. Apa-apa pun, biarlah pihak berwajib yang selesaikan perkara ini. Semoga fakta dan kebenarannya akan terungkap nanti. Jadi mungkin itu saja untuk video kali ini. Semoga dapat memberikan sedikit sebanyak manfaat kepada kita semua. Apa yang baik kita ambil dan mana yang buruk kita tinggalkan. Jangan lupa support Tukang Riak dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng agar tidak ketinggalan video seterusnya dan jangan lupa tinggalkan komen. Terima kasih sudah menonton. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.